si te ka ruah. Tu ṭum cu kan ti khawh lai te ka ruah. Ve cucaah cun cucaah cun kan Kawlram ah a ṭia lo tukmi thil kum sau tuk a um caah zeitindah mah hihi Pathian hmai ah Pathian hmai ah thla kan cam a kan theihpiak ko lai ti ka ruah. CDM an tuah Pathian nih thluachuah kan pek ko lai. Hriamnam i lak zau in a dohmi hna an kawngsawng pawl he meeting kan tuah kan bia lengmang thiam. Ka timi hna cu kannih pastor kan si hriamnam kan in cawkpiak hna lai lo. Sihmanhsehlaw nanmah te nih kawl u. Ral nan doh tikah a ṭha lo tuk in khua sa hlah u. Kan Baibal ca chungah Israel mi hna zong nih a ṭha lo in an sak tikah thluachuah an dong bal lo. Cucaah cun a ṭha tein international law phung tein ral i doh zongah ding tein nan ti sia Pathian thluachuah kan kan hmu ko lai ka ti peng hna. Cucaah cun kei ka caah cun kei ka caah cun sau tuk kan ngaihthiam cang hna. Kan ngaihthiam hna rih a si a si ahcun atu nak in kan ram a rawk chinchin lai. Minung kan har chinchin lai. Kan sifak chinchin lai. Dingthuk lairelnak um lo chinchin in kan tuah lai a fiang. Cucaah cun za seh kan tan ding cah si te ko kan ti nak. Cucaah a tawinak in Kawlram cozah ka duh lonak bik cu an bia lo tuk. Kan bia pakhat te ka van chim lai bia lo tuk. Van Lian nu Van Lian nu he Kawlram kan tlung. Kan tlung i Rangoon Airport ah vanzuang lawng cit dit kan si. Van Lian nu paisa bawm chungah khin shopping America i tuahnak ah paisa nek ngamu le tamat khi a dihlak fangkhat a tamat a um. Mah cucu immigration and custom and a paisa bawm an chuah tikah cun mah cucu chuak. American tangka coins khi mu tangka nek nawi khi. Fangkhat le tamat. Mah cu ruangah cun dakaw vanzuang lawng na zuang kho lo tian an ting piak. Amah paisa fangkhat le tamat an ting ti poi lo ting hna seh i lak hna seh sinain a ticket tiang an ting sa. A zuang lo. Ke zo lo. Fangkhat le tamat ruangah mi pakhat vanzuang lawng a tuah ding mi na zuang kho lo ti cu a dia lo tuk. Dia lo tuk, dia lo tuk. Dia lo tuk cu. Mah khakha American in a rami khatian kan tuah si ahcun Kawlram chung mi zeitin an tuah hna lai ti theih khawh si. Cun ka hawipa ke Falam i ka um lio ka hawipa ve motor ka mawng ve ṭheo. Ka motor mawng mi pa pakhat ka hawipa pakhat cu ralkap pa nih a ka bek a hna chet a chet a thi chuak chet a chet. Zeicah ka ti ralkap senthum pa nih a ka bek ka ti. Zeicah na an bek ralkap motor hmai ah ka kal i na ka kenh lo ti ruangah ka kenh hna tikah ka pawng a ding riangmang a ka bek. Na ka kenh lo ti ruang i mi hna bek i a thi chuak ko bek cu a tia lo tuk cu. Le kha bantuk kha tam tuk chim ding a um. Kha vial sa za se lo. A tia lo tuk thil a um caah a tia ding in kan tuan ve caan a si. Pastor hrim nih kan tuan awk si ko ti ruat. Kan i lawm tak ka pa, kan i lawm tuk ah na chimmi ṭha tuk tu zan i na chimmi i roling bantuk in kan van i lak ding cu za seh timi bak kha si ko. Za seh timi bak kha mu. Ika hin Eli pa si zongah kan u Fung Hmung si zongah ika hin kan naupa Ukpi nan si zongah za seh timi kha ca nganpi in ṭial le kan in cio tar kan hau. Enough is enough. We have to fight. Mah bakha tu zan ka pa na biachim ya khan ro ngan bik thazang tam bik na kan pek nak ma vial man kan si cang timi kha vun chim ku du. Biachim kan som mi tete tam ngai cang tu he khoi September, October, November, December sang i kha bantuk in za seh ti bantuk biafang te kha hmang men um rih lo. E kan pa na sinak se na bia kha chim ken awk tlak thazang za sen timi kha Vote pahnih te si nain te Bom bantuk si powerful bak si ka pa kan lawm taktak. Za seh za cang mah kan thazaang tampi kan pek lai. Phaisa kan thawhnak ding, kan tan deuhnak ding, dawtnak kan neihnak hnga ding, pengtlang ruahnak kan neihmi vialte zong kha za seh ni cheu dih seh timi te kha vun chap ka duhmi si ka bia. I a karlak ah tlawmpal te thawngthanhnak bantuk ka vun tuah ta lai i advertisement bantuk kha kan tuah tawnmi si. Okay. Atu zan hi live kan i thlahnak hi Zoom in a si i a ruang cu nidang ah kan i thlahnak tawn hi CCN channel through si sinain ka pa ca kan tlawmpal te convenience deuh si tiah Zoom in kan i thlahnak tin mi tampi na kan zohtu hi ka pa. Hi live kan zoh in tam ngai ngai. 160 70 ne ka hin ka zoh cun channel tunai khat pahnih pathum ne kan hoi den van share cio te khan tam ngai na kan zoh timi te kha van chim ka duh. I kan page kha a kan zohtu hna kha van ca kan duhmi hna cu tu i CDF page CDF Hakha page timi te kha friend tlawmpal talawng kan si rih minung 300 hrawng lawng kha friend kan nei rih. Hakha khuachung mah vialte minung a thong sa khan minung 300 hrawng lawng friend kan nei ca khan tampi friend list ah khan rak i add tu timi te kha vun ca ka duh hna. Thawngpang i thanhnak si thil cangmi bantuk lai kan thlah lo zong khan Hakha thawngpang vialte kan tialnak ca khan Laimi vialte Hakha lawng in si lo maw Laimi vialte Lai holh mi vialte a theimi vialte nih cun Hakha CDF page timi kha like rak pe rak i share cun zing lai friend list ah khan rak lut diu timi ti zong kha ka van ca duh hna tu zan ah. Cun thawngtha simi cu ka pa zong na khan ka rak i tel lamang lai rak ka sawm lamang wa ti ca khan hmailei zong ah hi bantuk biachim a bia ṭha ṭha thei ngaih a nuam a nuam timi sawsawh si loin cinken awk tlakmi hmailei kan nunnak ca thazaang simi bia si bia pawl hi a chim men a liammi bia si lo mah ti kan hmailei zong ah ka pa zong Pathian damnak an pek hrimhrim lai. Pathian nih Laimi na fale ca hrimhrim in damnak an pek nu khuasau nak an pekmi si timi hi a fiang chin lengmang i tuhnu zong ah tampi bia an chim rih lai caah khan a ngaimi pawl kan page kha lai tampi kan pe u timi te kha kan nawl hna. Cun keimah hi tuzan hi ka thuam he nan hmuh ahcun in khuaruahhar lai chi hna ka oi lai puan hna ka hruk Eli pa zong lai khot aa hruk kan u Fung Hmung zong a ruang cu Chin National Day tiah an tuah i kum saupi celebrate tuah cang i a ruang kha vum ko seh a zeizei si zong ah cheukhat nih cun a ruang hi a herh lo ti cheukhat nih ṭhan ti a zeizei si zong ah Kawlram uknak a ṭha lomi tu bantuk cozah ṭha lomi tang ah kan um ko na te Laimi kan sinak te tlau lonak symbol bantuk pakhat ah kan cang ko so mai le independent kan ngah tikah cun herh le a tau zong a tau te ko seh hei ti kei cung mu i tuzan ah khan hla vun chuah ding kan duh ngai natein kan vun play kho lo i kan thei thiam hmai zara kan rak chuah than te lai timi te kha kan nu i hla sakmi hi 1972 73 ah radio ah a rak sakmi umi ma cu President Henry Van Thio ne nai thimnak tuah hlan ka rak kuat te ma kha play ka bin duh ngai na tin ka play ko ti lo i tuzan ah hin Pu Stanley Hram Uk New York ummi nih check atu nai te kha ka tial piak i dollar 500 Hakha ralkap hna kan ralkap hna i vennak ca te kut vun peng ter ta seh mi pawl le kan lawm kan lawm i Stanley Hram Uk e kan upa he kan hnulei zong ah check khat kan pek tu zong kan pek than hmailei zong ah ka rak tial than lai te i kan lawm tuk limbat pa ku limbat pa kan lawm tuk momo Stanley cu New York ummi kha si lo ma ti New York ummi kha si ka pa ni san atu nai tu zing ah khan tu zan ah rungtang ka au lai ka te ma kha rungtang au nak ca te ka pek mi si kan i lawm kan i lawm mi ṭhahnem tuk si pa kha kan kan te ah si bak zawn ruat ngai ngai ni lawm siseh cun kan farnu pakhat sungtang kan te Hakha dawrthar in mi si atu zemlo te kan nu Victor bia le ti inn chak um hin a kan si dollar cash in zakhat rak ka pek ve timi te kha kan u sungtang Hakha dawrthar khuasa mu ni a rak pek timi kha sinama te cu lut i a dangdang nan pekmi kha pek a duhmi kha tunai kan page tang te khan Zelle peknak kan te phone number kha cuang ko fiang ngai ka khan um ko ca khan siaherhmi zei kan te lai kan nau le kan fale ralkap CDF ralkap ca siarnak neimi na kan pek khawh peng si timi te kha karlak khan vun than ka duhmi te si. Phone number kha live ah khan cu fiang hika kan mah screen cu kan hmu lo nak ti khan live page ah khan cun a cuang ko timi te kha karlak te kan thawng thannak ka vun duhmi si. Atu zan ah phaisa tu tiang ah phaisa pemi an um len lai fiang asinain keimah nih ka zoh kho rih lo. Hi phaisa ka check piakmi ka chairman pa hi pastor si meeting a vun neih ve ca khan a vun dih kho ta lo timi te kha chim ka duh. I nan phaisa nan rak pekmi vialte kha kan bank a ṭha te lut a tlau hrimhrim lo timi te kha chim ka duh. Cun minung lei nih lawmhnak kha kan chimmi tlamtling lai lo na tiin Pathian nih nan thinlung a hngalh. Dawtnak he nan tuahmi cu man zong nei. Dawtnak tel lo thil tampi tuahmi nak cun siarnak zawnruahnak he nan rak tuahmi thil hi thlua zong chuak i hmailei zong teinak kan phakpi ding si timi te zong kha karlak kan vun chim ka duhmi si. Kan i lawm taktak si. A kan zohtu nan zapi cungah timi te kha vun chim ka duh. Biaruahnak a ra chin a ra rih thluahmah lai. Ka pa zong khan a pakhat chim lam pakhat cu hoi te ka ṭhu ko lai ti ca khan a rak ṭhutnak khan i sau cang i kum 30 hna Bible le cangmi khi si zan zan ka te ṭhut kha cu a system nih hin automatic in handle kho lai tiah ka ruah. Koi lai lo ti kho ko lai. Kan lawm, kan lawm. Ka pa kha si biaruahnak ah vun lut ṭhan ko selaw pakhat te vun pe ka duhmi cu atu i kanmah atu i Rungtlang au thong tiah a min kan vun bunhmi hi atu bantukin Hakha khuapi ah khuasami hna, Hakha mi hna le Hakha peng vialte nih khin Hakha hi kan ven lo ahcun si kho lo timi kha thinlung ah um. Cun kan fa kan nau le zong nih Hakha CDF tiah an derh i mah cu hna a dirhkamhtu hna cu kan si. I atu nai na vun chim ah khan a luan ciami kum zeimawzat te 1956 na vun ti ka rual te nai 1956 ah khan tanghra cu na kai cang si kaw. Hakha khuapi timi hi capital timi Chin capital vun timi Hakha khuapi hi Laimi hna ca hin tah a biapi ma asilole a biapi tuk lem lo duh ahcun thaizing kip tuah khuadang hna cheu khawhmi si ma maw hei ti bantuk zong khi capital pakhat i pek tik khan zeitluk a biapi le si timi hi tah theih tlei ah nangmah na hmuh ning ah nang zeitluk hrawnghrang in dah a biapi timi te na vun kan share kho lai ma? Ah, khuapi cu Halkha khi khuapi ah a tlak ko ti ka ruahnak cu a khua nih khin pei khuapi si awk in a um cang a ram nih khin tiah ka ruah. Kei sianginn ka kai lio ah cun thongkhat cu 49 hrawng ahcun atu Dawrthar timi kan u U Siang Uk inn hrawng, cun Pu Isaac inn hrawng, mah khi hrawng vialte khi tupi chung si cu. Oh, Tupi chung thing ngan pipi um i va kan pel tawn. Cu tluk in tung atu ahcun inn dawhdawh inn ṭhaṭha a cang dih cang si. A ram a ṭhatnak cu nawisuah lei zong ah khin inn sak khawh a si. Khuahlung vei inn ral lei zong khin peh khawh a si. Cun ve caw cawbuk lei zong ah kal khawh a si. Cun Falam lam ah khin ngaingai ti ahcun vei tiang khi peh khawh ding si ko cu. Zeidah si Halkha lei in kan kal i tlang vialte khi kan va kan pei Thingrang Chuncung. Chuncung Chuncung tiang hmanh cia pek kho ko Chuncung. Cucaah cun a hmun nih cun Halkha cu a pek ai te. Pakhat. A pahnihnak ah a center pah ko. Geographically a center pah ko. Atu ahcun lam an tuah i matu in hong phan kho ko, Mindat in phan kho, Paletwa zong phan kho. Vei in Tonzang zong kal i vei Falam lei hal vei vei lei zong in Tidim lei zong ra kho. Center ah cah cah Lai cang bak pah te ko. Lai li bak lai li. Lai lai a cia. Pahnih. Pathumnak ah Siangbawi te nih missionary headquarter nak chiah. Mah khakha history a ngei peng. Pasabik missionary zong a umnak si. Cun a hmanung bik missionary umnak zong si. Oh. Mah kha Johnson kha 1964 tuanbia zong nan thei lai lo. Kawl ralkap cozah nih Johnson kha Ricky pa kha kal an ti order an pek. Hakha ca an pek. Falam ah khin mah cu lio cun headquarters si caah Colonel Miah Ting a um. Kawlpa. Mah cu nih cun order a pek. Hakha. Zing ah May thla si rua ka ti rai Falam ah. Van Lian pa cozah nih caan ka pek na kal lai ka ti. Mah cu cozah kanal sin ah cun ka kal hau, ka report a hau, na ka zul kho lai maw? Zinglei pariat ah zul kho ve ka ti. Acun a motor kan kal i kan nan miat ding cu kan hong tong. Kan hong ton i biachim ding le mah biachim ding ka nei lo a ti kan pa nih cun. Mr. Johnson, pack your things and leave Chin State in 6 months. Tu vial. Le Johnson nih khan a chim ve i ka porh ngai Johnson kha ral ṭha ngai ka ti lan ti. A chim ni Laitlang ah missionary kan ṭuannak hi kum 100 hrawnghrang si. Kan te kan fa bantuk kan mah taksa bantuk in kan hmuhmi hna si. Missionary zong hin an lu an phum. Keimah zong lu phum ding ah kaa tim. Pathian rian kan ṭuan ah hin kan thih tiang kan ṭuan lai kan timi si. Chinmi lakah hin lungphum ding har in ka ruat lo. Nanmah ruangah ka kal a si ahcun Pathian nih lam a on si cu ka ra ṭhan te ko lai. Sihmanhsehlaw thil nan tuahmi ka zoh tikah aana nan duh tuk, aana nan duh tuk. Le Mirang holh an timi cu Chim bak ko te ma ra Bawipa ana nan duh ti bak ko ti. Ana nan duh ti ti cu ral tha bak. A timi zei ti dah ti cun power corrupts and absolute power corrupts absolutely a ti ko cu. Le kan mal ting nih Johnson mah kha bia kha America na duh zat ka chim but not here. Ma cu khanal miah ting na timi zong cu khanal miah ting na vun timi zong cu mara holh thiam ngai ve te ka pa ma Za ngai te cu za ngai te cu. Hey Cherry. Eh. Anu. Oh. Okay. Okay, okay. All right. Okay, okay. Eh, eh, eh. Kan i zuam lai. Okay, then what? Eh, hello. Hi. Sorry. Mah cucu a timi cu chim lo, you can say that in the United States but not here. Mah cu Johnson kha 1964 May thla ma si dik June thla ma pein Laitlang a tlung ko rin kuna 65 June ah dawkaw Johnson kha the last missionary to leave United Burma si cu. Cucaah Laitlang ah an ratnak ah missionary hmasa bik, a hmanung bik missionary umnak zong a si. History a nei. Cun a biapi bikmi cu khuapi si ding tikah hin pei khi khuapi kan si tikah cun a haumi cu a si tiah cun kanmah khua, kanmah ram, kanmah miphun ti khi ngeih lo hau. Oh. Kanmah khua si, kanmah ram a si, kanmah holh a si, kanmah miphun a si ti thinlung khi hmun dang an ka dang ah rami nih pakhat tiah biakhiak an tuah ko. Mah cu an theih ahcun an hna ngam lai lo. An hna ngam lo kha kan sung si. Alkhan ummi an hna ngam humpi ngai te. Khuasik khi an poisa lai lo. Thil har har lo an poisa tuk lai lo. Sihmanhsehlaw khuachung mi nih Kan khua, kan ram, kan miphun, kan holh ti kan i tlaih sual i midang nan ta si lo ti thinlung kan neih sual si mak kha a nuam lo ding ah mi si hmun dang a rami caah mah kha ralring ngai a hau. Khuachung lai Halkha khuachung khuanu khuapa sin zong ah rak chim te. A si bak, a si bak. Ka pa mah na bia te kan vun in pe piak ka vun duh ṭhan mi cu. Atu nai na vun chimmi zawn te khan vun phik ka vun duhmi um i mah cu zei si kan ti atu na vun chim bantuk khan Hakha mi hi an ṭha ngai rua ka ti. A ruang cu khual dang pengtlang dang kan ti lai cu an ngam ngai Hakha khin keimah ka hmuh ning ah mu. Ka palh ko a ruang cu Hakha pi khi a karh tuk cu. A karhmi ka zoh tik khin Hakha pem khi a nuam an ti timi a fiang. Tiah ka ruah keimah cu ka pa te. A ruang cu na vun chimmi kha Hakha keimah hmanh 90 92 hrawng ah khan Hakha ka chuah tak cang i mah lio kha le a nai kan tlun khan aa dang ngaingai i mah belte keimah pumpak ka lung atu lio te a vun ṭha lomi te ka pa mah te khan aa bawmh lai. Mah cu zei si kan ti cun Hakha tu bantuk in khualipi si ve mi inn le lo man hna zong kha fak ngai ti cu mu na van theih pah ko lai i Laitlang khua roro ahcun a man zong a fak ngaingai mi ram a ṭhat lio khan a rak si manh i mi tampi nih tu bantukin pengtlang dangdang nih rak fuhmi khuapi khuanuam tiah vun timi a si lio ah hi bantukin thil kan ton tikah atu bantukin pengtlang dangdang in a rak rami hna inn le lo a nei ciami vialte kha atu lio hin an zaam dih, an tliktak dih. Ti ko ning law an zapi in si man lo hmanh ah majority number kha an ti. Cun keimah pumpak ka lung a ṭha lomi cu mah inn le lo a sami hna kha tam deuh cu ramdang phanmi ram ṭha phanmi lawngte kan si hna. Kan si tikah Hakha tu lio bawmh a herh, Hakha khua hi kan ven hau tiah kanmah hna nih he tiah kan au tikah khan support khi kan tong tuk lo. Mah tikah khan zeitindah nangmah pumpak nih mah ti hi zei minung timi cu theih lo sual zong si, daithlan khawh sual zong si. I keimah pumpak nih cu sia her ngaingai hmun khat te cang u selaw Hakha i lo nei mi vialte Hakha peng hi hmun khat te tuan cing selaw atu i za a za cang za seh na vun ti lamang mi za seh za cang enough is enough na vun ti lamang mi kha kan zapin ti ti kho seh timi kha ka duh ngai. Hi mah kha kan nei lo cun pakhat te vun bet ka duhmi cu atu Hakha CDF supporting group kan mah nih hin khua kan khan mi cu ka pa te phaisa tampi thawh u ti kan kan i fial lo. Thakhat chungah thakhat chungah Pathian a kan dawt te ni nga tuan mi zong an um ni ruk tuan mi zong an um cu mu. Ni khat hlawh te khi thakhat dah ni khat nan hlawh mi te Indianapolis ah hlawh an an ngah mi kan theih dih. Nu zong nih nazi pakhat ah hlei ngai ngah cang tu ahcun hlei ruk ngah cang i $150 a month a month kan ti le cu mah te hi Hakha caah rak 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 bur cio deu rak tang ve ko i bawm hna usih timi hi kan kan timi hna si. I mah 150 thawh man nih har ngai ngai tho kho hna lo. Mah ca cun zeitindah Hakha khuasa Hakha pengmi a hlei in Hakha in lo neimi hmunhma neimi hna nih hin thazaang kan pek khawh ve hnga timi hi a chim na vun ka bawm hnga ma kan sawm. Mah cucu kan bawmh khawh lonak zawn bak a si men lai ti ka ruah. Poi hlah, poi hlah, na si khawh tawk in. An Halkha khua in hmun dang an lek kha mawhchiat ding an si lo. Zeicahtiah minung kan phung a si ko. Aho paoh hmanh an si cio ko lai. A tlawm le tam lawng si lai. Hei ṭihphannak um tik si ahcun zaam phung a si ko. Anmah zong Zokhua Japan an ra lai an ti, Zokhua an phan lai an ti. An ngakchiat lio ka nu le ka pa nih khin lamhlapi an kan rolpi ko. An inn kan chuahtak ko. Cusi-kaw an phanmi kha phang hlah u va ti awk a ṭha lo. Cucaah an zaam kha theihthiam ding si ko. Sihmanhsehlaw kan khua kan ram pei a hrawktu ding an um cu nan ṭan cio lo ti cu i forh ding si, si hrim ko. Thlakhat ah nikhat te nan thawh kho hnga si ti zong kha i fial ding si ko, i sawm ding si ko. a thawh lomi kha mawhchiat ding an si lem hoi lo. Sihmanhsehlaw kan tan dingmi cu ka ruahmi cu kanmah minung hna nih kan tu kan fa hna nih kan u kan nau hna nih kan khuapi hna nih kan tlangpi hna nih ram caah hriamnam lakah an i lak i vei thing lakah vei horkuang lakah tlangsang lakah khuasik lakah ruah lakah rian lakah kan ram caah tiah an pek lio ah hin an nunnak an thap lio ah hin zan a it lo chun ah it lo rawlṭam le tihal in vah i kan ram humhim dungah pakhat in vah lio ah hin kan thazaang te tal cun kan bawmh hna ṭha lo maw ti cawnpiak kha cu kan ti khawh tawk chim cio ding si ko. Mah khal i kha lam si ko. Midang nih nunnak an thap lio ah kan nih nikhat te tal cu kan bawmh ve a ṭha lo maw ti cawnpiak kha. Tuzaan zong ah kan bia rak ngai timi hna le nungah cun cu te cu rak ruat cio le ṭha ti ka ruah. Kan ti khawh cio in Pathian nih nunnak kan pek, Pathian nih ṭhawnnak kan pek, rianṭuan khawhnak kan pek, kan ram caah nikhat te tal cu nan ti khawh lai lo maw ti te khi cawnpiak i forh cu ṭha ko ti ka ruat. Mah cu ti cun kan kal awk a si ko vai hi kan nih nan pe kho hrimhrim lo kan va ti nih khan an ti khawh lomi cu an pe hlei lai lo. Sihmanhsehlaw kan nawl kan phiar hna kan herh hi ti ah khan a lam deuh a si. Cun nu pakhat te ka van in chap ka van chap tuah lai. Siseh siseh ka pa. Tuanbia pakhat ka relmi cu East Timor kong a si. East Timor cu Indonesia kap ah khin a si. Le East Timor cu Holland nih an rak uk i Indonesia he an tiam an ukmi si. Kan holh zong aa dang, kan ram zong aa dang, a dang tein kan um lai, independence kan um lai tiah an ti. Sihmanhsehlaw Holland le Indonesia le kan duh lo caan i doh. Saupi an i doh. Le mah kha East Timor independence hmuh ding ah khan a ṭangtu bik cu ahodah an si tiah cun East Timor in ramdang ah a kalmi hna nih paisa nan thawk ve paisa nan an dirpi peng hna. Anmah ca an ṭial tikah ramdang i East Timor a ummi hna nih paisa he tiah an kan ṭanpi caah mah cu he cun rawl kan ei, mah cu he cun hriamnam kan cawk, mah cu he cun kan kan ngandamnak kan i zoh. Mah kha um hlah seh independent kan ngah kho lo timi ca ṭial mah. Le cucaah cun kanmah Laimi zong hi Malaysia keimah theih bel cu atu Rohingya pawl an rat hnu ah dah ti theih bel cu Malaysia a tam bik cu Kawl Laimi kan si. Thongkhat kum thongkhat zakua sawmpuan kum kua kum thong hnih hrawng ah Guam ah vei Kawlram in tampi thongkhat le zanga hrawng an ra. Mah cu chungah ca tam bik cu Laimi kan si. Zeitindah refugee ramdang ah kalmi lakah Laimi kan tam bik? Pathian khuakhannak a um caah phunphun a si lai ti ka ruai. Atu ah hin Indianapolis ah hin Kawlram in a rami thong sawm thum kan ti lo thong 20 le thong nga cu kan si lai. Mah cu chungah cun thong 20 cu a tlawm bik Laimi kan si lai. Cucaah kan ruahnak nakin ramdang ah Laimi tampi kan kal. Cucaah cun kan Lairam ṭanhnak dingah khin humhak dingah a dirpi tuk dingah Pathian nih ramdang ah kan kuat si kho men. Kan chim kho lo si kho men. Cucaah cun ramdang i a ummi vialte zong nih kan ram, kan nu kan pa na umnak, kan nu na umnak, kan laihritannak kha kan chuahtak cang cu tah ti awk a ṭha lo. Kan thinlung zong khin a um peng. Atu ah Indianapolis in ka theih pengmi hna cu kan khua kan ram an ti tikah America an ti lo. Kawlram Laitlang lengmang khin an phuah tik zongah Laitlang khi an ti peng ko. American citizen an si hnu zongah Laitlang kan ram an ti rih. Cucaah an lung a um peng rihmi si caah an lai hritannak si an lung a um pengmi si. Cucaah cun kan lung a um pengnak ram kha kan chuahnak kan si kan laihri sentatnak kha kan thazaang in kan paisa in kan thlacamnak zong kan aw kan ka zong in tanh ding le humhak ding le dirpi ding kha a hmaan ko ve. Mah kha kan tuah lo a si ahcun mah kha kan tuah lo a si ahcun something is missing in my life ti ruah ding si. Mah kha pakhat khat ka tuah ve lo ah ka tuah cu ka lung an hna ngam ka lung a tling. Ka tuah lo ahcun zeimaw cham i te a um ti kan kan fil peng lai kan nunnak ah. Mah a um ti ning cu mah cu si. Kan lung umnak khan kan paisa zong cu um ṭheo cu. A um peng cu. Cucaah cun Laitlang kan ruah peng, kan ram kan ti peng, atu zong hla kan tuah ti kan ram kan ti peng mi khi kan paisa zong luan ve ding si ko. Mah cu um ti ning si te keimah ka hmuh ding si ko cu. Cucaah cun East Timor zong kha ramdang mi nih an tanpi hna luat la cian hmuh kha a lam a si ko. Kanmah Laimi zong mah kha kan lam a si ve men lai. A ṭha tuk pa na vun ka bawmh mi cu tum tlang bak si ko. Kan bawmh kho lai lo na vun ka tian ka tha vun chia pa ngai na tin khat tluk bawmh hlei hlei ka um lo. I atu nai i a ngai mi hna bia ka pa bia rak ngai mi vialte zong le vun philh lo awk ah repeat ka vun duh mi cu East Timor nih tuanbia an ṭial lio ah independence an ngahnak cu ramleng in unau hna bawmhnak thawng si ti. Khat tluk na kan bawmhmi kha um lo. Kan ṭanṭi lo ahcun independence kan ngah lai lo timi kha a fiang ngaingaimi si ko mah nih an chimmi cu. Independence timi zalong tein i uk ve le amah te khuasak ve kan duh ahcun kan neihchiah chawva tam deuh in kan i hnek cio hna hau. Laimi cu kan i thei dih ko i nai ah kan naupa leng cung tlang le aumi ka uar tukmi pakhat cu US a phanmi kan nu le nutung pawl zong nungak pawl zong Lai thil a tam tuk nan nei te. Inn kip ah nanmah cio zong nan si ko lai kan in chawhnak kan lennak ah Lai thil khi bizu khat ten nei cu zun khat ah nu zun khat an nu an Lai thum khi dollar 200 300 400 lawng te si. Minung pakhat nih zun hnih zun thum neih cu a ṭha ko zun nga neih zong ṭha ko. Asinain zun hra zun kua neih ti si. Kan si cio lai dah ka ti. I atu bantukin raldonak independence vun ngahnak ding kanmah tein zalonnak ngah ding ahcun phaisa kha zakhat thawh kan i har tuk. Mah ti khan khua cu kan tuaktan ngaingai hau rua timi te kha repeat keimah zong nih vun nolh ṭhan ka duhmi si. I a karlak te thawngṭha vun than ka duhmi cu hika in Senthang Global Kazin ka thawh ta ka pa. Si si thawh ta ka pa thawh ta. Global Senthang Relief Committee Global Senthang Relief Committee nih CDF Hakha dirkamnak ca tiah dollar 3500 maw dollar 3500 bal an rak cheh lawmnak kun vun beng tau si ko le lawm taktak si. Kan unau Senthang hna nan cung kan lawm taktak. Karlak tete ah CDF Hakha CDF ah mate cun khat cun ti bantuk zong kha mipi le thawngpang nan theih lai zeihmanh lungṭhat lo mok lo ral domi kan si ralkap ṭhalo domi hna kan si timi te kha philh awk si lai tu bantukin Hakha CDF kan nau le ca phaisa tampi nan rak tho caan nan cung aa lawm tuk timi te kha karlak te vun tan ka duhmi si. Hi kan pa i tuzaan i bia chimmi pawl le ṭha te ngeih samat ahcun ngeih ahcun kan ca thazaang tampi si. Minung hi theih lo ruang zong kan daithlang kho. Cun zei kan ti lai daithlan ruang zong a daithlang khomi kan si. Hi bantuk bia kan pale sinah bia kan theih te kan ti thazaang la hna usih mino pawl zong nih Pathian dawtnak in Pathian i thlua kan chuah i lakha ei khawhmi ram te kan phak ca khan kan ram thil hrimhrim hlah usih timi zong kha kan pa man lo karlak kan tawi ti kha vun tanh ti kha ka vun duhmi si. E atu cu kan pa kha rak ṭhut ṭhan ti khin ka u Fung kan u Hmung le Eli pa le na ka nau uk kha question pakhat cu rak ready u nan mah nih khan te khan nan share mi te kha nan van hal ve te lai timi te kha. I pu ze zong kha na question kha tu tong kan hal pek te lai timi te kha na live na kan zoh ca khan pu ze kha vun chim ka duh. Cun ka la comment nan ka pek mi ma ka vun zoh ta lai kan pa man lo ah. Eli pa le zalo kha pa thlang kha nanmah kha kal hmasa ko kei cu nanmah hnu ah. Siseh. Suma keimah chiang chim lama. Siseh siseh. Siseh sicun amah ka pa nih khan leh awk a ṭhat le rak ka let te selaw a ṭha lo a ti sele amah nawl si te ko seh kha cu ka lung ummi si ve ca mu. Okay. Atu lio hin kan dothlennak hin Mah nih Adam ah ti si ko i a dikmi le dik lomi ti cu na dirpi bakmi kha si. Kan hnulei ah December thla hrawng kha si rua ka ti. Hakha ah mirum pawl le pastor an i sawm i vei ah ralkap pawl sinah vei ah order an hal hmasa hna i CNF khem an va kal ti si ma cu thawng cu kan theih. Cucu vei ah CNF kan pale pawl nan le mi hna cu atu lio ahcun mipi le man an tan lai. Ralkap uknak dan an tan lai tiah bia an leh hna an kir tikah thawng kan theihmi cu si. Hihi nangmah na hmuh ning ah tah mah bantuk hi atu lio ah an tuah a herh maw? Hakha mirum pawl an min zong kan theih dih ko i pastor pawl zong cu pali an si kan theih hna i ma cucu kannih nih cun ah ma cucu atu lio cun an tuah a herh kho maw ti cu kan ruah mi cu um nain nangmah nih a herh ko na ti si le rak kan phi lo a herh lo na ti si le nangmah nawl si ko mah te cu question ka vun hal ta. Zeiti ah dah an kal na thei ma? Ah an chim ning ah cun ah vei ah ṭhatnak lei khi i ceu si ti khi a si deuh ko ruang ah maw ka ti. A khat pakhat nih a chim ning ah le Thlantlang kong ah khan an kalmi si sinain vei ah Rungtlang ah ralkap pawl khon kan hal hmasa hna ti kha an ti fawn tikah khan ma cucu Thlantlang pawl a vei a rawkmi kong ah khan CNF kha kan va hngih hna ti khin anmah nih cun an chim. Ma cucu a leng i kan theihnak sim. Mah cucu zei ruang ah dah an kal ti theih lo ahcun ve ve ka chim khawhmi um lo. Pa bat pe nih ka vun pe hnga ma? A vun pe tuah. Oh. In si keimah ka vun theih ve ning ah mu. Hi za 90 cu a dik lai tiah ka ruah ve i bia dik le vaivuan hi bantuk caan ah tampi na tein kanmah zong kan i ralrin bikmi cu biadik hi kan ṭanh lai i biadik a cangmi tu kha zeitindah kan tawlcangh lai timi action kan lak lai timi kha kan i timhmi si ko. Hi an i timhmi cu ka pa tin si. Thantlang hna vun kang, cun Halkha hna zong kha zeimawzat inn thum in li vun kang tikah mipi nih kan tuar tuk sual lai maw? Ralkap he hin daihnak kan la lai maw? Timi kha an i timhmi cu si ka pa. Kha atu lio caan ah a herh ma herh lo, anmah an rian si maw si lo i anmah nih ralkap an chawnh hna hlan ah cawlcangh an duh ve ko ahcun CNF kha an chawnh hmasa hna i ṭuanvo ngeitu an i ceih hnu ah ralkap kha ton ding si ko lo ma timi kha kan ruah ning si ka pa nih na ruah ning. Ah, kei ka si ahcun ka kal lai lo. Zeicahtiah a hramthawk te ka chimmi kum 60 an kan nawn dok cang i kan ngaihthiam peng hna i ngaihthiam awk ṭha an si ti lo ti ka ruat ko. Vei tampi ralkap nih daihnak kan tuah lai, remnak kan tuah lai an ti. Nannih mino nan si nan theih lo men lai. Karen he an rak i doh tik 1949 an thawk tikah an kawngsawngpa pakhat cu anmah Karen ralkap colonel kha remnak tuah usih an ti. Le Rangoon ah ka ra ngam lai lo. Security kan in pek amah khan. Sihmanhsehlaw Rangoon cu phan remnak an tuah an awng min lo. A tlung Karen ram ah phanh hlan an thah. Mah khakha kum 60 chung a cang sualmi si lo. I rem usih an ti remnak kan duh taktak bal lo. A chim suainak ah pei ethnic group pawl kha an kan sawm hna, party dang kan sawm hna, an ṭhu zeitik hmanh a ong dih bal lo. A phi cu a hram thawk tein an rak duh bal lo caah a si. Le kha bantuk kha vei tam tuk um cang caah za seh ka ti khi. A man lo. Atu zongah National Peace Talk kan tuah lai an timi khi kei cu za seh. A sau tuk kan tuah cang, kum 60 kan tuah cang, a awng mi man lo. Zeicahtiah anmah pei Messiah an i ruah cu Kawlram khamhtu ding khan anmah ralkap general pawl nih khin kanmah nih kan khamh khawh ti lai an ti. A ngaingai ti ahcun mah khi ralkap pawl khi casangpi cawng zong an si lo cu. An thiammi cu raltuk si. Ram uk zong an thiam lai lo cu. Le cucaah cun an thiam lomi thil kawm 60 kan nawn nok peng i za cang seh ti an thiam lo. An i hruh cih ti ka ruah. Mah khan hna he khan sui nui ding um lo. Cun Thantlang cu mei an khangh ko lai, a dih lak zong an khangh te ko lai. An kham khawhmi zong si lo. Sihmanhsehlaw atu thil a kal ning bantuk si ahcun mipi nih kan tei ko lai ti ka ruat. Kan teinak hnga ding hi zakhat ah 70 tal cu lam thla ko ti ka ruat. Kan tei ko lai i kan tei tikah cun NUG cozah an rianṭuan tikah cun cun Laimi zong federal pha te kan han tuah khawh tikah cun kanmah cio zong ramdang kan um tikah cun rei Thantlang nu le pa sin zongah vei hnih vei thum ti ka chim cang mi. Thantlang nu le pa hna nan ngaihchia kan theih, kan mitthli tla cio, kan lung a fak cio. Sihmanhsehlaw nikhua ṭha lai i Thantlang kan sak lai, kan sak ṭhan lai dah khaw. Kan sak ṭhan lai hmanh si lo tu ka ruahmi cu kan sak ṭhan lai lawng hmanh si lo. Planning ṭha tein kan suai piak hna lai. America i town planning a thiammi pawl kan fial hna lai. Town planning ṭha tein an suai lai. Modern city ah kan tuah khawh lai. Innka ṭha tein lai America tu kan tuah khawh ko lai. Ti kan lak piak hna lai. Cun kan ruah dingmi cu mah kha inn kan sak tikah khan Laitlang thing hmang hlah usih. Kawlram thing lau sih phur usih, Mizoram thing lau sih phur usih. Kawlram cu thing hrawk hlah usih. Thingkung pakhat te zong inn thar saknak hau hlah usih. Kan ram hing seh, kan ram rit pe hring tein um seh. Kawlram ta la siu, Mizoram ta la usih. Kan ram kha hrawk hlah zan thing kha in te ka duh. Lama kha kan ti khawh dingmi si. A ti dan zong a thiam mi an um ko kan kan ti kan ti khawh. Mah kha ti kan ruah awk a si cu atu ah. Siseh ka pa kan i lawm taktak. Karlak tiah lawmhnak U Kheng hika in ka naupa U Khan te phaisa dollar na rak the ko tunai te kha tuzan le kha no te kha. Ah, okay, okay. Zel kan the mi kha nangmah si ma? Se ni zan pi ni kha si lai. Okay, okay, kan i lawm, kan i lawm. Kha tunai bank kan van check i kan van hmuh caan kan lawm tuk tu zan na rak luh. Hlan tiah na dollar na rak thlah chung cha kan i lawm timi te ka lang van ka duh i ukte nangmah nih ta ka pa hal na duhmi te kha van hal ta va ve ta na share mi hna bang. Eh si. Ka lawm tuk ve caan na vun ka pek caah khan bia hal ding cu tampi ko na khan caan nih khan a kan zoh lai lo caah khan pakhat te ka pa bia hal le vei ah ruahnak rak kan cheu ve law ti ka duhmi cu kei cu atu kha na kan chimh tikah khan zei paoh hi kum 60 leng kan kal cang caah hin zeihmanh nih biaruah zong hi a hau ti lo, za seh ti bak kha na tlangtar kha si cang tikah khan kha kei zong kha ka lungtling ngai ve. Za seh ti cang hnu paohpaoh ah khan cun za seh ti khan kal ding kha ti ko ti kha ka ruah ve. Cun atu ah khin Laitlang pumpuluk lawng hmanh si ti loin Kawlram pumpuluk ah khan anmah le an zawn cio tein anmah le floor zawn te khan an rak ṭhang cio dih hna cang tikah kanmah Hakha zong cu Rungtlang au thawng in hin a tam deuh cu vun i fun kha si. Cun hi hnu hmailei zong ah ra thluahmah lai i floor tete in neme vun kau deuh thluahmah selaw ti khi tam deuh hi hmunhma hi vun ngei deuh thluahmah usih law kanmah nih kan pen khawhmi, kan ngeih khawhmi, kan pai khawhmi tete hi vun um thluahmah selaw mah ah hin zeidah a lawh hnga? Mah khi kan kal thluahmah nak hnga ca ding ah khin Hakha CDF in atu ah Senthang lei zong cu tlawmpal te zeimaw cu anmah te khan a dirmi zong khan vun um. Kha bantuk khan anmah le an zawn cio tein an vun dir cio khin neme khi kau deuh khi an vun ngei cio lai tikah mah cucu mah kan kalnak lamthluan hin a ṭha bik ah si hnga maw a si lo si le amah a khua te a straight te hin hmunkhat te hin i fun ko hna usih pengtlang te hin Hakha peng hei ti bantuk Thantlang peng hei ti bantuk in i fun ko i fun ko i kal hi dah kan hma a sawt bik cem hnga ti khi khua ka ruahter ngai e. Cucu cu zaangfahnak in ruahnak na kan cheuh khawh cun ka duh ko. Ah, ka lawm. Vei Laitlang nih myone pakua ah hin CDF, PDF a timi zong kan um pah rua i mah kha bu hlei sarih an um. Fighting groups bu hlei sarih an um. An council pawl kha pathum pali he kan i chawn pah ṭheo. Zeidah nan lawh zeidah kan in tuahpiak kho hna. Mah kha bu hlei sarih sim caah khan walkie talkie ral kan i doh tikah walkie talkie kan herh bik communication kan nei kho lo ti walkie talkie USCC zong nih kan cawkpiak hna. Le atu ah headquarter le headquarter i biak khawhnak kha an duh i satellite phone kan kan khan lio ti si. Mah khati bu hlei sarih kha an i funtomnak ding kha Chinland Joint Defense Committee ti an um. Mah kha Chinland Chin Defense Force Joint Committee kha biapi ngaite. Mah cu nan neih lo ahcun nan awng min lai lo kan ti peng hna. Zeicahtiah mah umnak cio i doh cu nannih khalei khan rak do lak hilei kan rak bawh lai ti ti bantuk khi khuan khan ṭi lo ahcun an awng min lai lo ti fiang. Cucaah cun a Senthang va si pek ah Zokhua va si pe mi e si pek ah Halkha si pek ah myone pakhat a hme te si ko caah nan ṭan ti cio cu biapi ngaingai. Nan ṭan ci cio cu biapi ngai. Pana bia hei Zokhalei in ralkap an ra ti usih kan khua nan ra. An rat cangka khan Zokhua nih Zokhua CDF hi an theih. An theih si ahcun Halkha headquarter biatak tein rianrang tein chim ding a si. An ra hi cuka an phan. Mah kha tian tun kalnak kha nan rak theih cia ahcun Senthang zong nih thei seh, Mi ei zong nih thei seh, Hakha zong nih thei seh, Zokhua zong nih thei seh. Nan theihmi kha thil pakhat sharing nan tuah cio communication nan neih cio si te hmun khat nan thang ti kho ko. Cu lo i independent cio nan kal a si ahcun nan tang ti kho lai lo. Independent cio cu nan sau nan nung lai lo. A tei zong nan tei tak lai lo. Biatak tein i kau nan Senthang lawng nan tei lai lo, Zokhale zong nan tei lai lo. Mi e lawng zong nan tei lai. Nan i bawmh cio kha. A bia Senthang le ram dingmi kha matu nih an rak hmuh cia kha an ra kha ti matu nih zalak te an rak tok. Atu i an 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 i doh ding kan zoh tikah Mindat a rami hna kha Mindat le na rami hna kha matu an phanh hlan an rak kong Mindat nih zalak te an rak an rak ve cang hna cu an rak kah cang hna cu. Matu an phanh an kir hnu zong a rak Matu area lawng si lo Min area an rak ve an rak kah lio hi hna hi mah khati an rak kahnak hna an tlunkalnak kha va kal ṭhan ding ah an ngamh ti lo tu hi. Cucaah cun nan ṭanti kha biapi tuk. Laitlang pumpuluk nan ṭanti lawng hna si lo, mihne pakhat kha nan ṭanti hau. One na bia Senthang Zokhua Halkha mi e a lu bik nan pali lu bik one commander a si lo a committee of three commanders tal an um ti lo a si ahcun nan ruahnak bantuk i sak nan si lai. Sinain hiti a ṭhatnak Senthang Battalion, Zokhua Battalion, Mi Battalion, Halkha Battalion ti a ṭhatnak cu zei a si tiah cun Senthang Battalion kan nei. Ramdang a ummi Senthang mi he tiah nan tha chuah cio tinak kha ṭha. Zokhua Zokhua CDF a um si ahcun mah khakha kha Zokhua peng dakaw ve ralkap kan neih hi Zokhua peng Zokhua ramdang a ummi vialte tang cio u tiah an tang duh deuh cu. Mah kha ca khan a ṭhahnem. Sinain mah kha pinah khan zeitindah kan doh lai ti pawl kha cu cooperation nan neih taktak lo cu very close cooperation nan nei kho ti ngai. Cucaah cun a dang cio nan doh si ahcun nan i harh ngaingai lai. Nan ṭanṭi si ahcun him zong nan him deuh lai. Cun tei ding tla si tei zong nan tei deuh hna lai. Keimah hmuh ning cu ma si ko. Au zeitin vun cham na duh ma? Si ma kha si ko ka lawm tuk. I ka pa tu nai a vun hal mi zawn ah khan cun te i kanmah upa pawl nih kan hei ruah ve mi cu 2021 khi cu mai te khan a pikpak deuh zong rak doh cio i si sinain tukum 2022 cu si khawh chungin Hakha chung vialte atu na vun chimmi Hakha peng a battalion pali hi cu si khawh chung cun tukum cu nai deuh tein hmunkhat tein rianṭuan ṭi kho sela timi kha kan saduhthah a si timi te tu kha vun chim ka duh i kan u Hmung kha nang kha question na hal rih lo Eli pa na bawmhnak ah se nangmah caan ka vun pek. Ok, pasang ka lawm. I pakhat te na ti nain nangmah na halmi ka pa nih a vun tling deuh rua lo ti ka ruahmi he cun pakhat a cheu si lai maw Pa Siang? I pahnih hrawng cu ka rak ngei atu uk te nih khan vun hal cang. Pakhat te kha ka vun hal dingmi pakhat si i ka pa nih a vun lehmi zong kha keimah pumpak in ka view ha le a view ha kha a khat bakmi si. Timi te kha pakhatnak ah vun chim ka vun duh. Hi ka pa kan vun hal lai i pahnih maw pakhat le cheu ma si lai i a pakhatnak ah tuando i pa siang kan nau nih an halmi chung Hakha hi dirhkamh dingah zeitluk in dah a herh capital a si ruangah timi te kha tlawmpal te a chung muru te kan vun hlai lo rua lo. I kei zong hi ka chim duhnak cu a si lo i i chim awk tak zong si lo i Kawl ralkap hi Sawmriat le kum nga in 1985 in 2005 tiang kum 20 te ka va ṭuan ve. Bawipa nih damnak a ka pek i tling tein ka kaltak khawh i ram thumnak zong ka rak phan kho ve. Hi ka chim duhmi cu kha kan experience he pehtlai in kan hawile pakhat nih a kan halmi te he pehtlai in mah cucu rak kan let piak law tiah atu nai i capital kong he khan a si. Tahchunhnak ah nangmah hi hruaitu commander pakhat si law zei khi dah hi Kawl ralkap teinak ding ah hin na doh hmasa lai tiah a kan hal. Hi ka timi hna cu a si. Ralkap cu ti ralkap, thli ralkap, palei ralkap an um bantuk in anmah le an rian cio kha an ṭuan i a bik in palei ralkap nih ral an doh hlan ah an doh duhnak hmunhma kha hriam nganpi asilole thli ralkap in ceilak te an kah hnu hna ah an luh an tung kho ti lo ti hnu ah lei ralkap pawl nih khan an luhhnawh hna i an nam hna timi kha kanmah i kan rak tonmi a si bantukin keimah nih ka lehmi hna cu thli zong a biapi, ti zong a biapi, vawlei zong a biapi a natein hi ral kan tei khawhnak bik ahcun a thli Letat zong ka do hmasa lai lo. A tlangpi in capital a simi Naypyidaw hi kei nih cun lak kaa zuam lai tiah ka rak ti hna si. Hi capital hin a tam bik in kaa pal lo ahcun Bu Cho in a cunglei hi tampi 40 hrawng um lai Min Aung Hlaing tiang. Mah hna hi anmah aana sin a tlaimi a hrampi kan bawmh dingmi cu an si. Cucaah cun Naypyidaw kan lak khawh a si ahcun a lulu in Letat zong Yetat zong battalion tayin te hna pawl cu a dai ding khin kei nih cun ka ruah. Hi cu zei ruang ah dah ka chim ti si ahcun atu Hakha khi atu Chinram i kan capital si. Cutikah ramri in mah le peng le tlang cio in ral kan doh tikah kan tei dingmi hi kei nih cun a hlat deuh in ka hmuh i cucaah cun Hakha hi kan humhim ding bak in kei nih cun talo ka ruahmi si. Cucaah cun Hakha kan lak khawh ahcun ramdang cu kan tei cia si. Cun ralkap pawl nih atu ralhrang pawl nih Hakha khi ti an humhim khawh peng a si ahcun Thideng in ramri in kan dohmi hna zong khi kan duhning tluk in kan tei kho lai lo timi kha keimah nih ka hmuh ning si. Ka pa nih tah zeitindah hi kan Hakha pi hi humhim ding ah a tlak bak ko, humhim ding zong a si ko, kan ram himnak caah cun timi te kha pakhatnak ah vun si selaw. Cun a pahnihnak ah ka pa nan Khrihfabu cu tunai kha thongthum le thongthum le something kan si tiah na ti bantukin nanmah nan Khrihfabu nih hin tah hi raldohnak ah hin zeitluk dah phaisa thazaang nan chuah cang timi te kha cu chim awk a ṭhat ahcun rak kan chimpiak law a herh lem lo le ti cun a poi lo. Cucu pahnih te cu zaangfah tein nan kan let ti ka duh ta lo. A pahnihnak kha kan leh hmasa lai. Kan Khrihfabu hi hi bantuk ah hin cun an ṭang ngai. CNF nih an kan hal i kan budget chung 1% kan pek ṭheo hna. Kum fatin saupi kan pek cang hna. Mah kha thong hra thong 15 te hna si kum khat ah. An kan halnak cu pastor kan herh, tipiltu kan herh, nauca thlacamtu kan herh, mithi um tikah phumtu kan herh, lehthah um tikah tuah ding a hau ti ti tikah mah cucu kan rian si ṭung. CNF hi kuttang ah si hmanh sehlaw Pathian rianṭuan si ṭung te kan pek peng hna. Cun siangngakchia zong kan kaiter hau hna ri saza mah kan herh saza kan herh an ti tikah mah zong cu kan ṭuan chih lai kan ti kan pek peng hna cu si. Le atu hiti emergency a um hnu ah hin emergency fund kan ti i nikum ha ting hnih hrawng kan pek rua. Atu ah hin kan budget chungah ka ruahnak ah ting li hrawng cu kan nei rua ka ti kha mah kha ca. Le cucaah cun hriamnam cawknak kha ti kan ti hna lo. Sihmanhsehlaw emergency fund ah kan chiah. Le ca kan Khrihfabu hi ka lung a tling kho, kan tang kho tiah ka ruah. Cun a pakhatnak khuapi kong ah cun khuapi cu lak ding ah a har bik lai. Sihmanhsehlaw kan lak khawh si ahcun a hram kan phiat bantuk si lai. Cucaah Laitlang raldohnak ah hin Halkha CNF nih CDF nih Halkha Meitli ralkap hi ting kho sehlaw cun ting sawsawh ve khat ting lawng si loin a thla kum in humhak kho sehlaw Laitlang kha cu kan i hak ti lai lo dang kha cu. Psychology timi khi a biapi tuk. Halkha khuapi cozah ralkap CDF nih an ting hna, an lak hna. An humhim khawh ko kan ti si ahcun a dang kha cu cutluk an har ti lai lo. Atu Naypyidaw na timi zong cu mah cu principle ṭhiamṭhiam si. Sihmanhsehlaw mah kha capital lak khawh ding ah khan Mah kha capital lak khawh ding ah Naypyidaw va si zong ah Halkha si zong ah zeitik ah ti kha biatak tein pei commander hna le nainganzi taman hna le biatak te khuaruatmi na ruah hau. Zeitik ah ti kha a cu ma cu lo ti kha biatak tein cuaithlai peng hau. Mah cucaah cun khuapi kan lak ahcun biapi tuk tiah minung thongkhat kan nei va fu sila tiin thongkhat cu kan that dih hna sehla cu kan thapi cak lai. Le cucaah cun lak a herh, a biapi tuk, sihmanhsehlaw zeitik ah dah kan ti khawh lai ti ka ruah. Cucaah approach kha zei tactic in dah kan kal lai? Halkha khuapi biatak tein kan heng lai i a hripi chat u a dang duhsah tein kan ti khawh te ko lai. Ti priority kan pek lai maw? Asiloah khuapi a si rih lomi a dang vialte kha duhsah tein an hngawng kan rek lengmang kan rek lengmang lai i a hnu bik ahcun an caang kho ti lo Hakha kan rek khawh te ko lai kan ti lai lo. A strategy khuaruak pawl nih ralkap pawl hna nih theih ding a si. Mah kha bantuk khuaruahtu kha ralkap le training biatak te a pe an hau. Kan nih pa tan hna cu kan thei tuk lo. Sinain sinain vanchiat ma vanṭhat bik ka hngal lo. Kei hi pa tuk ka si nain general biography ka rel duh ngai cu. General Eisenhower khi uk hnih uk thum ka rel lai. General Douglas MacArthur kong ka rel dih. Cun a dang tin hlah law pei Hitler i general pa zong The Desert Fox timi tiang ka rel. Minthang deuh pa ka rel dih nawn hna. Zeitindah strategy an tuah ti kha a zei ruang ah dik ka huat a ngai cu phungchimnak tluk tein ka rel mi ca si. Cucaah cun a herhmi cu headquarter lak cu a hmaan ṭha. Sihmanhsehlaw an lak khawh cikcek a si ahcun psychology kha zeitikhmanh an kham khawh awk ṭha si ti lo. An khuapi an lak dih, an tha caih, an zaangruh an khiah ti si ahcun a dang cu a har tuk ti lai. Sihmanhsehlaw mah khakha biatak te timhmi zeiti pa hmanh kan nam lai i kan sung kho lo. Kan te thian hnu ahcun na ṭha. Mah cu si ṭung lo i kan hrulh hram ter sual si ahcun kan i chuah sual lai. Cucaah cun ralrin ngai a hau. Thil pipa bik cu ralrin fimkhur ngai a hau cu. Le atu i ral kan dohmi PDF le CDF nih ral an dohmi zei a si cu? Guerrilla warfare si cu. Guerrilla warfare cu face to face Kawl ralkap he he i tong usila ti caan si lo. Rak bawm. Kan ti khawh suk bak ti. Nazi pakhat cun lektak dih. An le tian kan theih tuk lai lo. An ṭih peng ko lai. Khuazei nan kan bawh lai ti kan pek lai. Mah kha psychology kha an i harh ngaingai lai. Sihmanhsehlaw kan strategy cu guerrilla warfare Zecaah training tlamtling kan nei rih lo, hriamnam tlamtling kan nei rih lo, ramdang bawmhnak kan kan nei rih lo, NUG zong nih an ti kho rih lo. Cucaah kan weakness hi pali panga um rih. Mah kha kan duhsa tein kan khah kan ti khawh a si ahcun kan za maw ti ti caan phan te ko lai. A za lo ma tu hi kan ti kho lai lo ma ti caan ah phan te ko lai. Ka te hna kha cuai thlai ding si ko. Si, ka lawm tuk ka pa. Keimah i ka ruahmi leng i a donghnak bik te i pioh cia sin hi bantuk zong na vun chap chihmi te kha nangmah ka hrim i a chuakmi kha kan ralkap nih thei hna seh ti ka duhmi zawn te zong kha na vun khen chih i lawmhnak tampi ka ngei. Pa Siang ka lawm, nang sinah caan kan vun pek ṭhan. Siseh kan i lawm taktak. Ka pa kha politic lei cu ka la lo e ti na te ral le tiang na rak cover dih cia ti nak si. Vawleicung general minthang vialte a vawleicung ralpi dohnak Israel ci hmang an hmanmi vialte kan rel lai si ko kan i lawm tuk. Hmailei ahcun makha Second part bantuk zong kan ruah ṭhan ti hna lai. Aho general nih dah zei bantuk strategy hman ti bantuk hna kha kan i lawm taktak si. Na kan cover pengmi ṭha tuk. A karlak te pakhat te biahalnak te mi ka pa ti leh khawh ahcun zeimalo si atu i biahalnak a rak kan kuatmi tu hi cu Bible lei kong deuh si ka sia her tuk ko i zaangfahnak te mah ti ka hal pek ta law ka ti. A vun halmi cu Jesuh nih John 14 chungah keimah hi lam le biatak le nunnak cu ka si. Keimah sin dah ti lo hohmanh pa sin phan kho lai lo a ti i ti. Israel mi Judah mi pawl nih Jesuh hi Messiah, Messiah ah an cohlang duh tung lo i zeitindah a si hnga? Pa sin cun phan kun lai maw ti ka siaherh ngai e ka thei lo e ti. Leh awk tha phun si ma? Ah, Bawi Jesuh zumtu kan si, Bawi Jesuh nih a timi cu lawng ṭha rua lai lo ka ti kha. An ka hal tawnmi cu Mahatma Gandhi hi pei a fing tuk mi ṭha tuk a si i amah tluk mi ṭha an um lo i Jesuh dah ti lo cu Gandhi tluk tu hohmanh an um lai lo. He is almost perfect. Vancung a kai lai lo man ka ti tawn. Le kei ka bialehmi cu Bible ca chungah ziaza ṭha bik perfect behavior ziaza len sawh awk um lo thil ṭha bik kan tuah timi khi Bible ca nih thil chiava fihnung hnawm he bantuk nan si a kan ti. Ca minung nih thil ṭha bik perfect kan timi Pathian hmai ah zeihmanh a rak si lo caah kan ṭhatnak le lam kan lam ding cu kan ca thimi Jesuh Khrih lawng si ko. Mah kha kan lam a si. Cun ngaihthiamnak lam zong a si, kum zungzal nunnak lam zong a si, cun kan ca i thimi pa zong a si. Cun a thawh ṭhan ca kan nunnak zong a si. Ta lam zong a si, phungdik zong a si, nunnak zong a si. Mah kha lo cun a timi cu Bawi Jesuh Khrih timi kha zeitin kan hrilhfiah dah, phundang kan hrilhfiah dah ti lo. Bawi Jesuh Khrih lawng dang si. Ṭhatnak in vancung kai khawh siseh la Jesuh kan herh tuk hnga lo. Kanmah hlan ah tampi an kai cang. Ka lawm. Siseh kan i lawm tuk. Chan chan zong ka biahal ding a neih lai i ka vun i pek lai tlawmpal ah. I a karlak te lawmhnak ah vun tenh ta lai i lunglawmhnak Samuel B. Thong Indiana ummi nih CDF kan ralkap hna ca dollar 200 bak na rak rawn kan rak hmuh tlamtling te kan i lawm timi kha chim ka duh. Indiana khuasa Samuel B. Thong. Cun lunglawmhnak pakhat zingka in Maryland in Van Bawi timi min in dollar 50 kan kuat zong kan rak hmuh ko timi te kha vun thanh ta ka duh. Van Bawi Maryland in te 50 na kan kuatmi kan hmu, kan i lawm taktak si. Pathian nih thuan chuah ko hna seh. Indiana kan naupa na si ah Maryland kan nau le nan si ah kan i lawm timi te kha kan lak te vun chim ka duh. Cun ka pa ka question pakhat te vun hal ta rih lai i NUG nih hin teinak kan hmuh piak hna hmanh sehlaw ti ramdang citizen a si cangmi hi dual citizenship a kan pe kho lai maw? NUG na nih hin teinak hmu sehlaw dual citizen na he a kan pe kho lai maw? Cun central government nih a kan pek tung lo ahcun kan Chinland duhning ramdang khuasa Chinmi nih kan ser kho lai maw? Independence lawh hna hi tima ṭha deuh hnga ma kan ti kho lai ma ti halnak te. Independent kong cu subject dang a si, dusan kan ruat te hna. Atu lawlaw si ahcun federal a si caah mah kha federal government chungah Kawlmi an tampi. An dihlak nawn te atu NUG chungah Kawl an tam ngaingai. Sian zeicah nan tet lo ka ti hna i anmah tinak ah Sian pawl hi Laimi le Kachin le Karen le dangdang pawl nakin a thiam deuh le ṭhawng deuh ah an i ruat i kan sin tel hi an duh tuk rua lo ee ti vial an ka ti. Zeihmanh a si ah sian i tel lo hi ka ve ka siarem lo ngai. Sian pa ka hawikom pakhat Saw Sui Te fapa UBS ah translation consultant ah consultant si ve kan i tong i a chimmi kan i ruah tikah cu pa cu tu zong ah thawng ngai ko rua. Le amah ruahnak ah cun sian biatak tein kan i tel ve a hau timi pa a si. NUG ah ṭha tein cozah siseh le ka ruahnak ah khapa kha an tuanci chuk si men hnga te ka sian cang. Cucaah kan telh khawh te men lai ti ruahchannak ka ngei. Anyway, mah cu phundang ka si seh law. Atu i kan kal ning a si ahcun NUG nih cozah an hun tuan si ahcun democracy kan hun nei federal democracy kan nei si ahcun federal ti si ahcun Laitlang ah khin za lak te pa hi ka i federal state pakhat i governor tuk hi dok kan nei kan ruan si chuk tu si lai cu. Hi ka i an governor cu Tuluk he khin Tuluk cozah he khin dok ca chu kan tuah kho cu. Trade kong ah siseh mei vei lawnglawng ah army kong lawnglawng ah ni tlak kho hala. State le a dangdang vialte cun cozah rak an si cu state government. Dual citizenship bantuk tiang pengmang nawn nei hnga ma? Mah cu cu sunui ngai hau hnga. NUG he dual citizen pek ding in zeicahtiah kanmah Laimi lawng si lo Kachin zong, Shan zong, Kawl zong America tawng la chiang Kawl can tam ngaingai cu Karen an tam ngaingai cu Laimi nakin. Cucaah cun million deng in ramdang kan um tikah dual citizen an kan tuahpiak hau te pressure kan pek khawh te ding an si ko tikah. Cucaah cun atu ahcun kan hmuh ko lai kan ti kho lai lo. Sinain pressure pek tha si ma kha reasonable ngai te ka ruah hnga khi cu. Si, ka pa zong na ba ngai lai dah ka ti, ceilak te na kan ruah. I pakhat belte keimah pumpak ka hlan lio ah na rak chim balmi meeting CBC USA meeting kan rak chim lio ah saduhthah pakhat na rak chim ka philh kho lo. Okay. Hi ma cun a tling ma tling lo ka vun thei ti lo mai na rak chim balmi cu keimah zong cu Khrihfabu ah kan ka va tel lem ti lo i ti meeting hna cu kan hei kai lo ka thei thai lo i ka rak ka rak ka rak uar ngaimi ka rak hnatlak ngaimi kan ti lai cu te rak chim balmi cu Situai ah hin inn hmun kaupi co usih law timi khan rak chim. A ruang cu seaport kan neihmi Laimi ca Palewa kha seaport bantuk kan neih tikah saduh na rak thahmi ka philh lo ka lungchung tein ka pa nih mah saduh thah he tlin ahcun kanmah cio zong situai ah hi inn hmun ah caw ve cio seh ṭha lai i hmailei ca ti bantuk zong kan rak ruah kan hawile pawl he. Hi mah kha saduh na rak thahmi te kha CBC USA min in situai ah inn hmun kan nan rak caw thai ma vawlei hna kan nan rak caw thai ma cun atu ah khan AA pawl nih cun atu khi an kut chungah cun chia cang hna kaw mah kong te khi tawi ten cutin an ruahnak te mah lio le tu lio na ruahnak. Pei atu nih atu i AA AA map mai AA map a si an ti paletwa hna khi AA map chung an an telhmi ka hmuh cu. Si si. Le mah cu zong cu ka timi hna cu hawikom pawl le dangdang pawl ka timi hna cu a week zong zing cung zong ka chimhmi cu bantuk hi thil hong um ngaingai sehla AA nih kan ram ti ngaingai hna sehlaw thil pahnih kan ruah haumi cu pakhatnak ah history in Mirang chan in, Kawl chan in, Zakhain chan in Paletwa hi aho kut chung tal a um bal maw? Kan theihnak vial si ahcun Mirang chan in pei Paletwa hi Kawl Kawl nih Zakhain kha an tei hna cu mu. Zakhain cu Mirang nih an tei hna cu. Le Mirang nih an han thlen tikah Paletwa cu Chin State, Chin Division a cang cu. Le cucaah cun Kawl cozah nih Rakhine an tei. Kawl ta Kawl kha uktu an si. Caan saupi mah cu Kawl cu Mirang nih an tei tikah kum tam nawn te cozah Mirang nih cozah an ṭuan ve. Cu tikah cun Mah kha ti history a ummi kha reverse ding kha fawi lo. Zeicahtiah historical record ah cang si kaw reverse cu fawi lo. Zeitluk in dah a fawi lo ti ahcun zoh law Jerusalem khi Vei ah Israel chan ah David khua a si. Judah mi hna nih an ngeih peng. Khrihfa ram Khrihfa khuapi zong a cang. Sihmanhsehlaw AD 800 800 hrawng ah Muslim nih an lak. Le Crusade chan ah kum thongkhat le kum 200 hrawng ah Khrihfa mi nih an va lak nain Jerusalem khi Muslim kut cu tla ṭhan ko. Nihin ni tiang Muslim kut ah si ko. Pei nih Israel nih khuahlun can lak Jerusalem mah khi river ṭhan ding khi kir ṭhan seh ti khi a fawi hrimhrim. Zeicahtiah historical record a si i mi zapi mi paoh nih theihmi si tikah UN nih theihpimi si. Cucaah cun pei AA nih kan ram tiah anmah nan suai cawkmi kha history chung lut si lo. Paletwa khi Chin Special Division chungah a um timi kha historical records. Mah khakha a rei ka timi hna cu mah khakha ṭha tein Laimi nih history thiammi nih ṭha tein ṭial law Lairam sianginn ah cawng hna seh. Luthu zong nih thei dih usih. Every Chin nih thei dih hna seh. Ai kan ram si. Le mah cucu biapi tuk. Za a za kan ram a si tiah kan zumh a si si ahcun an kan ti kho lai lo. Pakhat. Pahnihnak ah ralkap lei in i kah lengmang hau lo ding in khuakhan ding si ko. CNF nih maw AN nih maw ho nih maw khuakhan khawh ding si ko. NUG power a si ahcun NUG nih khuakhan khawh ding si ko. A rem te ko lai ti ko lai kei cu ka phang lo pakha zawn kha. Cun a dang pakhat cu ruah rih haumi cu na na hal ne khat situi timi cu a situi tengteng khi ka theih setmi um lo. Nain ka timi cu Kaladan khi Paletwa ramri in a luang. Mah khi Kaladan khi ket lei vei innsaknak ram kaupi um. Mah cu Paletwa ram si ko. Mah kha Paletwa ram kha kanmah Laimi ZBC headquarters saknak zongah eka 10 hrawng lau si ka ti bal mi si. Silo ICBM headquarters saknak ah eka 10 hrawng lau si ka ti bal mi si. Chim zong ka chimh hna. Le mah kha ṭha tein Paletwa Lairam a si khawh si ahcun Kaladan in Tinbaw ṭha tein a kal lai, Bay of Bengal ah ṭha tein a kal lai. Pei Laitlang ah port kan nei ko lai. Situi tengteng hau lai lo. An ti khawh ko lai pakhat. Cun a dang a dang ka ruahmi cu atu ah Chinland an timi khi a hmaan ti ka timi cu Chin State ti loin Chinland an timi khi CNF pawl khuasau an ruat tak si lai ti ka ruah. Chinland ti keimah ka ruahnak ahcun mani khat khat cu NUG ṭha tein cozah an hung si i NUG he ṭha tein kan sui khawh Dr. Sasa a um, Dr. Lian Hmung Sakhong a um. Ṭha tein kan sui khawh si ahcun kan Kaw myone, Kali myone, Tamu myone, Khampat thirawn vialte khi Chinland ah tuah usih. Mah kha khan facang kan za lai. Ram zong kan i za lai. Kan Kawl i hrawng i Laimi an tampi. Kalaymyo ne khi 50% leng Laimi kan si cang. Khampat le Tamu tiang Laimi lawngte kan si. Te NUG anan biatak tein nih an hung si tikah cun NUG power a neimi minung pahnih kan nei ve ko. Mah kha ṭha tein i ruah ding si ko ti ka ruah. Cun a dang pakhat ka ruah dingmi cu ka van chim lawlaw ko lai mu. Ṭha ṭha tuk. Tunai te ah Laitlang electric rawk an ti. An khua zong khua mui. Ka thinlung chuakmi cu zeicahdah electric a rawh tiah cun Kawlram in a rami a si. Mah kha electric kha. Mah kha electric kha Kawlram mihuatchuak nih kan phiatpiak hna seh Laitlang ah dihlak in kan mui dih lai. Rawl zong kan chuang kho lai lo. An te ta zong rawk dih lai. Cucaah cun Laimi nih kan i herhmi cu var a maw hydroelectric tak ten tuah pei nih dawh aw Japan nih tuah ding a si nain aw nan theih ko lai. Japan nih engineering supervisor nu kha nu si ko. Kawlpa nih taxi driver pa nih a sualpi a thah i cucaah cun dawkaw Japan pawl an tlun dih cu. An tuah kho ti lo mah kha. Japan nih tuahmi si zalak te an tuah cang. NUG government si Chin Federal State kan nei si ahcun Japan rak kan sawm hna le hin pe na hi kan tuah piak kan ti ko hna hnga cu. Cucaah VAR nih khin the whole Chin State supply tuah khawh ko lai. Kaladan River nih a piak khawh ko lai. Mah kha kan ruah, atu in ruah cia a hau. Cun Laitlang cu rawl kan neih lo caah Kalaymyo le Taha area le Khampat le Tamu tiang kan aw kan area si khawh cu kan i harh lai lo. Sihmanhsehlaw va har bang sehla kan nunnak khawhnak ding cu Mizoram a si. Ca nizan timi zong hawikom ka timi na USCC paisa kan kan khawn lai i USCC chungin upa pathum pahnih pathum Mizoram va tlawng u Mizo cozah he va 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 suinui u fellowship va tuah u Luthuh sin zongah bia va chim pah u Laimi le Mizoram hi kan kan ti lo ahcun kan har lai hih tiah ka ti hna. Kan lam va sial cia hau ti zong ka ti len hna. Mah kha hna ka ruah cia hau. Cu bantuk cu kan chunmang bantuk ah cang sihmanhsehlaw a cang kho ngaimi si te ka ruah. Tam tuk kan kan ka chim rua. A tha tuk tha tuk mah kha na rak si na rak chimmi te kha ka philh lo e ka thin lo kha cam ngai e ka bin hal ta si ko lo ma ka pa. Si kan i lawm tuk. Tuzan ah hi bantukin Rungtlang au thawng ah caan na rak pek tik i chiatnak bia cun theih kan duhmi bia kan i halmi tete na kan lehmi hi kanmah haltu ca lawng si loin a ngaitu vialte zapi ca ṭhahnem tuk lai timi kha fiangmi si. Tuzan ah za seh timi kha kan i ṭingpi dih lai. Enough is enough timi kha kan i ṭingpi dih lai. Ralkap ṭhalo ka pa mah tluk lungsau thil tuanmi hmanh nih a za timi hi cu a za taktak cang ko. Hi atu lio ah zeihmanh excuse um ti hlah seh, biaruah zong ti hlah seh, na vun timi kha ṭha tuk hringhran ka pa cun comment tete tampi an rak ṭial i man ṭialmi ahcun Bawipa nih nun khuasau nak in pe ko seh kan pa nih saupi kan nunpi ko seh tiah comment tampi rak lut. Tete zong kha Pathian nih thla an camnak na fale an thlacamnak cio le an i duhpinak hi Pathian nih a theih hrimhrim lai timi zong kha zumhnak tampi ka nei. Pathian nih nun khuasau in pe ko seh. Kan lawm hringhran hmailei zong ah khan hi bantukin na caan na rak kan pek rihnak lai zong kha kan van i nawl cia te ka pa te. E tuzaan mah vialte caan na kan pek caah kan i lawm. Cun a ngaitu vialte hna zong Friday le Sunday kha kan rak au peng lai. Thawngpang aa peng um cu kan ap peng hna lai. Cu bantukin biaruahnak tete kan pa le maw cun kan fa kan nau le zong hmailei cu kan nu le zong ra le phunphun in te bia kan ruah hna lai timi tein se tuzaan kan biaruahnak cu kan ngol chung rih lai. Nan zapi tein mangṭha u. Pathian nih thlua in chuah ko hna seh. Kan i lawm. Kan bia ngaitu vialte Pathian in thluachuah hna seh. Amen. Lawm.